بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ккелаб хирияб моцӀ, Рамазан моцӀ уже ахиралда бакӀарулеб буго. Цинги Аллагьас тӀолго гьаб моцӀалда жаниб гӀибадат-гӀамал гӀемер гьабизе, цогидаб лъикӀаб гӀамал гьабизеги бихьизабун буго, гьелъухъ кьолеб кириги гӀемерго цӀикӀкӀун буго. Хасго аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеца гьаб Рамазан моцӀалъул ахирисеб анцӀилъ балагье Лайлатул Къадриялъул сордо, или гьеб Лайлатул Къадриялъул сордоялъ гьабураб гӀибадат цогидал цинги 1000 моцӀалъ гьабураб гӀибадаталдасаги бергьунайилан абун. Гьединлъидал гьаб Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 къо нилъеца гьанжелъизегӀан гьабулеб букӀаралдасаги цӀикӀкӀун гӀибадатги гьабун, сардалги рорчӀун, Къуръанги цӀалун, Аллагьги рехсон, цинги хасго гьеб Лайлатул Къадриялъул сордоялде данде ккезабизе хӀаракат бахъизе лъикӀаб букӀуна. Гьанже гьелда хурхун нилъеца дагьаб хиралъи бицина гьаб 10 Рамазан моцӀалъул ахирисел къоязулги Лайлатул Къадриялъулги, иншаллагьу рахӀман. Гьанже гьаб Рамазан моцӀ тӀубанго гьеб бихьизабун бугоха мунагьал чуриялъул моцӀилан абун, гьединго Аллагьасе гӀибадат гьабиялда тӀадчӀи гьабиялъул моцӀилан абун. Гьелда жаниб буго Лайлатул Къадриялъул сордо, 1000 моцӀалдасаги жиб хирияб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, муъминзаби, жиндирго уммат гьесизе гьабуна Рамазан моцӀалъул ахирисеб анцӀилъ букӀиналде Лайлатул Къадриялъул сордо жинда жаниб, цинги Аллагьас кинабго Къуръан дуниялалъул зодобе бищун гъоркьияб зодобе рещтӀараб сордо. Цинги гьеле гьеб сордоялъул хиралъиги бицун, гьеб сордо именно щиб сордоялъ бугебали бицинчӀого, Рамазан моцӀалда жаниб гьеб сордоялде данде чӀвазе нилъеца хӀаракат бахъила абун тана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Муъминзабазул эбел ГӀаишатица бицунеб буго, радияллагьу гӀангьа, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Рамазан моцӀалъул ахирисеб анцӀилъ кутакалда жигар бахъулаанила гӀибадат-тӀагӀаталда тӀадчӀиялъе. Цогидал хутӀарал заманалда жаниб гьабулареб гӀанасеб хӀаракатчилъи гьабулаанила гьес гӀибадаталъе гьеле гьеб Рамазан моцӀалъул ахиралда. Абу Гьурайратидасан, радияллагьу гӀангьу, Бухарияс бицунеб буго хӀадис, аварагас бицанил абун, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугонаниги жив Лайлатул Къадриялъул сордоялъ божун, цинги ургъел гьабун, тӀаде вахъун, Аллагьас гьев чиясул цере гьабурабщинаб мунагь чурилила. Гьединго ГӀаишатидасан, радияллагьу гӀангьа, Бухарияв имамас бицунеб буго, абулеб буго ГӀаишатица, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги вукӀанила жив игӀтикафалда чӀун. Кутакалда игӀтикафалда чӀезе, игӀтикафалда тӀадчӀи гьабулаанила Рамазан моцӀалъул ахирисеб анцӀилъ. Гьесги абулаанила: нужеца гьале гьаб Рамазаналъул ахирисеб анцӀилъ Лайлатул Къадриялъул сордо цӀехе, балагье, гьелда дандчӀвазе хӀаракатчилъи гьабейилан абун. Гьанже Бухариясги Муслимицаги кӀиясго бицунеб буго, авараг вукӀанила, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 къо бачӀиндал жиндир рачел къалевлъун. Ай, кутакалда цинги гӀибадаталъе руччабиги жалго тун, тӀадчӀи гьабулевлъун вукӀанила гьев, цинги гьеб 10 сордоги чӀаго гьабулаанила гьес, гьединго жиндирго агьлуги тӀаде бахъине гьабулаанила, борчӀизе гьабулаанила гӀибадаталъе. Муъминзабазул эбел ГӀаишатида гьикъулеб буго, ГӀаишатица гьикъулеб буго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, я Расулаллагь, абулеб буго, дуда кинила кколеб, дида лъалеб букӀарабани, щиб сордо гьеб Лайлатул Къадриялъул сордо бугебали, щиб цӀаланани, щиб жо дица абунани лъикӀ бугебилан абун. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, дуца Аллагьасде гьеб Лайлатул Къадриялъул сордоялъ гьаре: «Аллагьумма иннака гӀафувун تحب العفو فاعف عني», – абун. Аллагь, мун вуго тӀаса лъугьин бокьулев, цинги, Аллагь, мун вуго тӀаса лъугьунев, мун вуго тӀаса лъугьин бокьулев, мун дида тӀаса лъугьайин абун. Же Лайлатул Къадриялъул сардил хиралъи абунани, Аллагьас гьеб Лайлатул Къадри хира гьабуна, тӀокӀ гьабуна цогидал сардаздасаги, щайгурелъул гьеб сордо букӀиналъе гӀоло киналниги гӀадамазул гӀакълаби жинца гӀажиз гьарулеб Къуръан рещтӀараб сордо. Анбияазулги, мурсалиназулги хатамлъун вугев аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб сордо кӀодо гьабуна Аллагьас живго Рамазан моцӀ кӀодо гьабураб гӀадин, щайгурелъул гьеб Рамазан моцӀ букӀиналъе гӀоло жинда жаниб Къуръан рещтӀараб моцӀ. Аллагьас Къуръаналдаги абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». Шагьру Рамазан буго, гьеле гьединаб моцӀ, жинда жаниб Къуръан рещтӀараб моцӀ. Гьединго Лайлатул Къадриялъул сордоги буго, гьеле гьеб Рамазан моцӀалда жаниб бугеб сордо. Аварагас амруги гьабуна, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеле гьеб Лайлатул Къадриялъул сордо Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10-лъ балагьейилан абун. Аварагасги абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان». Нужеца гьеб Лайлатул Къадриялъул сордо цӀехе Рамазан моцӀалъул ахиралдайилан абун. أخرجه البخاري. Цинги гьаб баракатаб сордо, гьеб Лайлатул Къадриялъул сордоялда жаниб, кутакалда лъикӀаб гӀамал гьабиялда тӀадчӀи гьабизе ккола. Гьединго Аллагьасе гӀибадат-гӀамалда тӀадчӀи гьабизе ккола. Садакъа-хайраталда, Къуръан цӀалиялда, Аллагь рехсиялда, щайгурелъул 1000 моцӀалдасаги хирияб сордо буго гьеб. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ليلة القدر خير من ألف شهر». Гьеб Лайлатул Къадриялъул сордо 1000 моцӀалдасаги хирияб буго. Гьеб 1000 моцӀги инсанасул гӀумруялъул 83 сонги 4 моцӀалдаги бащалъулеб буго. Гьеле гьедигӀанасеб заманаялда къаси-къад чӀечӀого, тӀаса вичӀичӀого гӀибадат гьабунани чияс, цо чияс, гьанже цоги чи жиндирго обычный гӀумруялдаги вукӀун, Лайлатул Къадриялъул сордоялда дандги чӀван гьес гӀибадат гьабунани, гьеле гьеб Лайлатул Къадриялъул сордоялда дандчӀварав чиясул гӀибадат бергьуна 83 соналъ тӀад чӀван гӀибадат гьабурав чиясул гӀибадаталдасаги. Цинги щаклъи гьечӀоха нилъер гьеб талихӀаб, баракатаблъун бугеб сордо, гьеб букӀиналда Аллагьас цинги Къуръанияб нур гьаб халкъалда рещтӀараб сордо. Цинги гьаб ахирисеб умматалъе нурлъун гьабураб сордо буго гьеб. Къуръанияб нур умматалъе бикьараб сордо. Цинги цогидаб сордо гьеб сордоялда киданиги бащалъуларо. Цинги кӀодолъиялъул рахъалъги, талихӀалъул рахъалъги, баракаталъул рахъалъги бищун бергьараб сордо буго гьеб. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا», – илан абун. Я гьал гӀадамал, абулеб буго Аллагьас, нужехъе дица, нужехъе вачӀун вуго бургьан, хӀужжа. Ай, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг вачӀун вуго нужехъе, нужерго БетӀергьанас витӀун. Гьединго дица нужеде рещтӀине гьабун буго баянаб нур, ай, хирияб Къуръан рещтӀине гьабун буго. ГӀалайгьиссалату вассалам, аварагги витӀун вуго, цинги баянаб нурги рещтӀун буго, ай, Къуръан. Илдасаги кӀудияб талихӀ сундасаха цоги жоялдаса букӀинеб? Гьеле гьеб Лайлатул Къадриялъул сордоялъ, гьеле гьеб Рамазан моцӀалъ рещтӀун буго, гьеле гьеб хирияб нилъее баянаб нур. Цинги гьеб Лайлатул Къадриялъул сордоги, гьале гьаб МухӀаммадияб умматалда хасаб сордо буго гьеб, цогидал умматазе жиб букӀинчӀеб. Имам Ал-Хаттабияс цинги абулеб буго, гьеле гьеб именно МухӀаммадияб умматалда хасаб сордо Лайлатул Къадри букӀин, гьеб тӀад ижмагӀ ккараб жо бугила гьеб. Цинги гьеле гьелде тӀоритӀел гьавулеб буго тӀоцебесеб иргаялда ТӀадегӀанав Аллагьас Лайлатул Къадриялда хурхине гьаб букӀиналъе гӀоло гьеле гьеб Къуръан. Гьеле гьеб Къуръан рещтӀин Лайлатул Къадриялда хурхинабун букӀиналъе гӀоло. Къуръан гуреб цогидаб цебесел тӀахьал Лайлатул Къадриялъ рещтӀанил абулечӀелъулха. ЦохӀо именно Къуръан рещтӀана Лайлатул Къадриялъ сордоялъ, кӀиябго связывать гьабуна, гьеле гьелъ кьолеб буго именно МухӀаммадил умматалда хасаб жо, гьеб Лайлатул Къадри букӀин. Цинги кӀиабизе абунани, имам Маликица жиндирго МуватӀа абураб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила абун, жиндайила цересел умматазул гӀумру бихьизе гьабунила, цӀакъ халатаблъун, а жиндир умматалъул гӀумру къокъаблъун бихьизе гьабунила. Цинги дозул, цересел умматазул гӀибадат-гӀамалги гӀемерго цӀикӀкӀунеб бугоанила гӀумру халалъиялъ. Цинги Аллагьас МухӀаммадие кьунила, гӀалайгьиссалату вассалам, гьале гьаб Лайлатул Къадриялъул сордо, 1000 моцӀалда жинда жаниб гьабураб гӀибадат бащалъулеб сордо. Доб цересел умматазда бащалъизе букӀине, дозасаги цӀикӀкӀине букӀине МухӀаммадияв умматалъул гьабулеблъун буго гӀибадат. Аллагьас Къуръаналдаги абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ма адрака ма Лайлатул Къадр, Лайлатул Къадри хайрун мин алфи шагьр». Дица дуда малъун гьечӀо жеги, авараг, щиб жо кколеб гьеб Лайлатул Къадри, гьеб Лайлатул Къадри ккола жиб 1000 моцӀалдасаги тӀокӀаб хирияб сордо. Гьанже лъабабизе абунани, бицунеб буго цо пуланав чияс, цересел умматазасан чияс, ярагъги борчун, 1000 моцӀалъ Аллагьасул нухда жигьад гьабунила. Цинги гьеб жо лъайдал, гьеб жо бициндал, нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ва асхӀабзаби, умматалъул чагӀи кутакалда гӀажаиблъанила, кутакалда гӀашикълъанила, гьадаб 1000 моцӀалъ борчун ярагъгун Аллагьасул нухда вагъарав чиясда. Цинги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хьул лъунила гьадав чиясул гӀадинаб гӀумруялдеги досул гьабураб доб жигьадалдеги досул доб гӀибадаталдеги. Цинги гьединго досул гӀадинаб халатаб гӀумру гьаранила Аллагьасде нилъер аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, додинго гӀибадаталда тӀад чӀезе вукӀине, жигьадалда тӀад чӀезе вукӀине. Цинги абунила, я дир БетӀергьанил абун, дуца дир уммат гӀумру къокъаб гьабун буго, цинги цересел умматал гӀумру халатал гьарунги рукӀун. Цинги Аллагьас кьунила нилъер аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеле гьеб Лайлатул Къадриялъул сордо, 1000 моцӀалдасаги жиндилъ гьабураб гӀибадат тӀокӀунеб, цинги цӀикӀкӀунеб, халалъулеб, гӀемерлъулеб. Гьедин лъикӀлъи гьабун, чӀобого нилъер аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьадият гьабураб сордо буго гьеб, нилъееги киназего МухӀаммадияв умматалъе. Амма ТӀадегӀанав Аллагьас бахчун буго гьеле гьеб Лайлатул Къадриялъул сордо, щайгурелъул цӀакъ бахъизе букӀине тӀубараб Рамазан моцӀалъго, цӀакъ бахъизе букӀине гьале гьаб Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 къоялъги сордоялъги гьеле гьеб Лайлатул Къадригун дандчӀвазе букӀине. Гьелда нахърегӀизе рукӀине гьеб тӀалаб гьабизе, гьеле гьеб Аллагьас тӀаде босараб цӀикӀкӀараб кири кьезе букӀине. Ал-ХӀафиз Ибну ХӀажарица абулеб буго, рахӀимагьуллагь, Лайлатул Къадриялъул ругила цо гӀаламатал, гьел гӀаламаталги гӀемерисел Лайлатул Къадри ун хадур раккулила. ТӀоцебесеб гьеб гӀаламат, СахӀихӀу Муслималда буго хӀадис. Гьеб Лайлатул Къадриялъул сордоги ун, метерисеб радал бакъ баккулила, жиндир кунчӀиги гьечӀого. Цинги баде балеб кунчӀи гьечӀого баккулила бакъ. Цинги кӀиабилеб гӀаламат абунани, имам АхӀмадица бицунеб буго. Цинги доб бакъ букӀунила цо блестеть гьабулеб. Цинги цо цӀваккараб букӀунила доб, бацӀцӀадаб букӀунила жиндир, цинги цо яркий моцӀ бугеб гӀадин. Бакъалъул баде бай букӀунаха, моцӀалъул букӀунаро. Гьелеб гвангъараб моцӀ бугеб гӀадин баккулила нолъ Лайлатул Къадриги букӀун жакъа радал гьадаб бакъ. Цинги бацӀцӀадаб, гӀодоб бичараб, баде балареблъун букӀунила гьеб. Жиндилъ я бухӀи гьечӀеб, я цӀорой гьечӀеб. Жи хадусеб гӀаламат абунани, Ибну Хузайматица бицунеб буго. Доб сордоялъ малаикзабийила ракьалда ругелщинал чӀимхаздасаги гӀемер рукӀунила. Цинги РухӀул Баяналъ, Баян абураб тафсир буго Къуръаналъул, гьелъул цинги муаллифас, авторас абулеб буго: гьеб Лайлатул Къадриялъул сордоялъул гӀаламат бугила, доб сордо я цинги багӀарараб букӀунарила, я цӀорораб, гъоркье къалеб цӀорой бугеб букӀунарила. Гьеле гьеб сордоги ун, нахъисеб къоялъ бакъги баккулила жиндир цинги чӀорал, бадиралел чӀорал гьечӀеблъун. Щайила гъоб? Щайгурелъул, гьеб сордоги ун радал, малаикзаби, ракьалда гъол чӀимхаздасаги гӀемер рукӀарал малаикзаби зодоре рахуне рукӀунила бакъ баккиялде данде. Цинги дол рахунел малаикзабаз бакъалъул чӀорал гьукъун рукӀунила нилъеде щвезе. А доб бихьулеб гвангъи абунани, доб моцӀрол гӀадинаб гвангъи бакъул бихьулеб жо, доб бугила абулеб буго гьеб РухӀул Баяналъул авторас, малаикзабазул куркьбузул нур бугила доб. Аллагьас нилъ гьареги киналго, гьеле гьеб Лайлатул Къадригун дандчӀвалеллъун, Лайлатул Къадриялъул сордоялъ гӀибадат-гӀамал гьабулеллъун, гьал Рамазан моцӀалъул, хасго Рамазан моцӀалъул ахирисеб анцӀилъ гӀибадат-гӀамалда, Аллагь разияб гӀамалда, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг разияб гӀамалда тӀадчӀей гьабулеллъун.